21 cantons, c'est le découpage électoral dans les Yvelines pour les élections départementales pensées lors du redécoupage de 2014. Le nombre de cantons dans un département comptant plus de 500 000 habitants ne peut être inférieur à 17. Avec près d'1 500 000 habitants, les Yvelines sont donc passées de 39 à 21 cantons dès le scrutin de 2015. Alors, un peu d'histoire, les limites des cantons ont été tracées en 1801. Le redécoupage de 2014, c'est le fruit d'une volonté gouvernementale de tenir compte des évolutions démographiques. Les nouvelles délimitations s'appuient sur les chiffres de l'INSEE de 2013, alors comment sont réparties les communes yvelinoises. Chaque canton doit désormais regrouper le même nombre d'habitants avec une marge de plus ou moins 20%. Explication. 1 500 000 habitants divisé par 21 cantons, cela nous donne une moyenne de 71 000 habitants. Plus 20% nous amène à 85 000 habitants, c'est le cas de Sartrouville, le canton le plus peuplé des Yvelines avec 83 000 habitants. Moins 20% cette fois, ça nous donne 56 800 habitants. Dans les Yvelines, c'est le cas du canton de Limay qui est composé de 57 000 habitants. Alors pour respecter cette répartition, la composition des cantons peut sembler un peu disparate. Par exemple, le canton de Bonnières-sur-Seine regroupe 69 communes. Maurepas, elle, quitte son canton composé de Coignières, Élancourt et La Verrière. La commune saint-quentinoise rejoint le canton alors appelé de Chevreuse avec 14 autres communes. Maurepas étant là la plus grande ville, le canton de Chevreuse prend le nom de Maurepas. Il y a aussi celui de Montigny-le-Bretonneux qui est composé de deux communes, Montigny et Guyancourt, et le cas le plus particulier c'est celui de la ville de Versailles puisqu'elle est coupée en deux. Le canton Versailles 1 ne regroupe qu'une partie de la cité royale et représente 65 000 habitants. Celui de Versailles 2 est l'addition de 5 villes, Buc, Jouy-en-Josas, Les Loges-en-Josas, Viroflay et Villizy-Ville-la-Coublée et bien sûr la deuxième partie de Versailles.